Evet, Bekir Biray, hoş geldin. Gene bu hafta güzel Zazaca hikayelerin var. Yenisini dinleyeceğiz. Hikayelerin hepsi birbirinden güzel. Bunlar halkımız için çok değerli hikayelerdir. Umuyorum bunu kayıtlara geçiyor şu anda ama ileride bir kitaba dönüştürmek lazım çünkü çok hikaye var. Evet. Ben biraz rahatsızım. Ben aşağı düşeceğim. Seni yalnız başına bırakacağım. Tamam hocam. Saygılar, sevgiler diliyorum. Ha, teşekkür ederim hocam. Ez ewta ez vana ki eno şand ez yew estanika weş vana, ez vana Zaza TV rî şandê şima baş bo, mandê başêk bê, ayk Zaza TV di xeftêno, ez hemînenî selamî kena, rayirê şima raşt bo, şima rî serkewtiş ez wazena. Ez eyro ewta de yew estanik vana, yanî mersela, mersela ma welatê Zazayan, aya ke herra Zazayan ser o bîya. Yanî yew dewa Zazayan de ena mersela wêra diz bîya, ez vana. Vanî zemanê verê de dewa Zazayan de yew şiwane beno. Ena estanika ma eno 22 bölümî ya, 76 vîdeoyê min ê. Enê 76in ana. Ez vana. Vanî dewa Zazayan de yew şiwana beno, eno şiwane zaf baş o feqet feqîr o. Şiwanîya dewan keno, dewa xwu, ay dewic în zî feqîr î. Mêrdim esto panc hebî bizê jê, mêrdim esto şeş hebî bizê jê estî, mêrdim esto hewt hebî bizê jê estî, o zî şono ver. Ey yew cenêk zî wêra da, namê ja Fatma ya, ya zî vîya ya, yew biza ja tena esta, hîrê hebî zî hêtîmê ja yê. A biz vêşêr çekê ja çin o. Ey a biz zî ay şiwane beno yaban, ma wexto ke manê rojî beno, ma bizan anî hul ser, ma vanî hul ser. Biz yena wexto ke yenî hul ser, a biza ja ya hewnêna ki biza enî şona el bikêna, biz bidoşo, hewnêna biza ja doşe ya, yanî şitê ja tira giroto. Ey biza ja zî zaf rind a, kol a, wexto ke bizî se di hebî bizan çit ana bizêkan. Ey şona şiwanî ra vana, bavê mi, heqê to çi mi ser o esto? Vana, vana bizam to girota dota, vana hîrê hebî hêtîmê mi estî, vana keye di veyşanî, nono wişk wenî, vana çî çin o ez bida gedanê xwu. Vana qey to biza mana gêray, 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 vana to biza mi dî? Şiwane vano, wellahî emê, vano, xebera mi çin a, vano, esla, vano, heram bo. Vano, mi ne biza to dita, vano, ne mi na kera. Vano, înan, vano, bawera to Allay ra biba, ti kam de sond vaja vaz wena. Ey cenêk hêrs bena şona keye, rojo bînê gilana bizî şonî yaban, şonî ko, ko ra yenî, şona elba xwu gêna enî biz bidoşo, hewnêna biz gilana şitê ja tira gêrawo. Gilana vera xwu dana şiwanî, vana bavê mi, bew mi ra bonî, vana ti gênî enê biza mi doşenî, vana hîrê hebî hêtîmê mi estî, vana nono wişk o, vana ne mas, ne ro, ne do kê mi çin o, vana çîyekî çin o kê mi de. Vana ti gê şar hêtîmana hes keno. Şar heqê hêtîma niha keno. Vano ti gênî heqê hêtîma wenî. Bavê mi, ti Allay ra nêtersenî? Eno vano, wellah emê, vano, xebera mi çin a, vano, eslan, vano, eslan. Vano, mi destê xwu biza to ra nênawo. Ey cenêk hêrs bena şona keye, rojo bînê şiwane vano, eno gure di yew gure esto, vano. Ez gerek eyro ena bizi xwu bida bende, ena biz hela şona kura, ena biz kam doşeno. Ey şiwane serê sibay bizan beno, manê koy di vera dano, ey manê rojo Daîma çimê jê a biz ser o yo. Ey dîk manê rocî bi, biz rayîr manê colî ra abî, vera xwu da ko şî biz. O zî vazdeno biz dima kono. Biz dima kono, ha ewta ha wêra şono, biz dima şona, biz şona yew cawo rayîşte de biz vinî bena. Biz vinî bena, eno zî şono cawo ku biz vinî bî şono wêra. Wexto ku şono wêra hewnêno bavo eger yew ca şar şono war, eg yew terh tede ya, o tira şono war, biz şona war, o zî dima şono, şono, şono war. Eger manê terh de, eger yew delverg merda, yew verg merdo wêra, eger hîrê hebî leyrekê ay vergî wêra dî, hema çimê jîn zî nêabî. Ena biz şona ay leylekan gêna gonê xo dekena în fek, în vanî kuz, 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 îna qayt ma zî nameya. Veyşanî. Ena biz gêna memikê xo în fek kena, în wenî, în mirdî benî, biz rayîrî ser nana û vera xo dana ko yena de kona manê bizan. Eno şiwane vano, ya Rebbil Alemîn, ya Homawo pîl. Vana ti wêra ra heta ewta aya biz gênî erşawenî eno binê erdî de. Ti rizqî enî leyrekanê vergan ewta de danî vano. Ena îbret to mi nawit vano. Ez eka ra pena ez esla hinî nêxeftêna. Ez zî qûlê to ya. Ti rizqê enî leyrekan ewta danî, ti go rizqê mi zî bidî. To ez vista dinya. Înşallah ti go rizqê mi bidî. Ez qey derdê dewca ancena, ez qey piti-pita cenîya ancena, qey ez derdê wayîrê erda ancena mi ra leng çînenî. Ez esla nêşona îş. Ez kerd roşena, çî bi ez wena, çî çinê bi ez nêwena. Madem kî ti Rebbê min î, ti rizqê enî leyrekanê verga ewta çimê jî nêabî ti danî, ti go rizqê mi zî bidî. Yeno keye, yeno keye çekî zî yewî ra nêvanono, şand beno heywanan gêno ano keye, şand yeno dew mand veyndano, zazakî veyndano vano gelê dewcan vano ha. Vano ez hinî nêşona bizan ver. Vano xwu rê şima şiwane gênî, şima şonî reyd, vano esla ez qarmîş nêbena. Dewicî pêser kuenî la vanî ma mêrdimê hawayê to baş nêveynenî, ti heywanan weş cirênenî. Vano ti salih yew mêrdimî, eger heqê to kemî yo, ma heqê to vêşî bikî. Eno vano esla, vano heq meq nîyo, vano ez nêşona bizan ver. Ey vanî ti zanî, muxtar yeno, mala yeno, kam yeno vano esla vano ez nêşona bizan ver. Ey şono ke cenîya jê vana bew mêrdek ti yanlış o. Gedê ma wirdî çer hebî gedê ma yî, ti nêşonî bizan ver ti kerd roşenî kam no dano ma? Vano wela cenekî kam dano ma wa bido. Vano ez esla nêşona. Vano Rebbil Alemînî ez daya, Homay pîlî ez daya, ko rizqê mi zî bido. Tîya de cila xwu rakeno, dekeno, yew roj, di rojî, hîrê rojî, 10 rojî, 20 roj, cenêka feqîr kerd berxul, mercî, çi esto girênena gedê wenî, ey çî kerd nêmaneno. Gedê wirdî, gedê çinêbeyîş nêzanî, gedê bermenî. Cenêk oyo, cenêk pêro danî. Her ro pêro danî, cîranî yenî, dewicî yenî, dekwenî ma în pêra axtinenî, rojo bînê gina pêro danî. Feqîrê zor a, wexto feqîrê dek û zerrî keyî esto, esto ya. Pêrodayîş hazir o. Cenêk çarina, nê çarina, nêşono, eno vano, vano, cenêk vana, madem kî babam, vano ti nêşonî, vano ez cenî ya, ez xwu rê şona yaban. Nimajî beno, cenêk gêna cilê herî wenana, darê û difekey xwu gêna, vera xwu dana ko. Vana ez şêra nişva îzim veca zî, ez ko wêra îzima wişk arêka, ez ko bera bazar de biroşa, tay nonan bige bera bida gedanê xwu. Ey cenêk şona yaban, wişka mişkan top kena, hewnîna yew qonco wişk zî wêra. Dormarê ay qoncî kenena leqnena, dormarê ay qoncî kenena leqnena, hewnîna eger yew kûp hanîka pey qoncî da. Leqnena, leqnena, hewnîna ke kûp mand pirê altûnî. Vana ya Rebbî, vana ma rê ena kûp pirê altûnî, vana verê vatê, vatê sêr kenî. Vano ecêba sêr bikî cinî nêrê ewta, cinî, mozî, aqrebî, marî, vecî nêrê mi enî nihay. Vanî sêr kenî, ey cenêk tersena, vana ez seka, vana wellahî, vana ez şêra veynda melay ma bida, melay ma alîm û tira vanî seyda, ê îlim kerdo, ez veynda jê da. Ancax o enî gurî çare virazo. O yew aqil bido mi. Vana heta vana herê ma, gay ma, manga ma tebera manenî, vana ma em yew sitlê masî bena dana mela, vana fekê vergî bibest, wa heywananê ma newro. Vano willa ez şona seyday ra vana. Ez seyda belkî yew aqil bido mi, hela ez se bika wa eno sêr betal bi, zenê altunan bige bere keye. Ey cenêk herê xo ra verdana rayîrî ser nana şona kê melay dana bero, cenîya melay vana xeyr, vana willa gurê mi seyday esto. Veyndana seyda, seyda, vana ha, vana yew cenêk veynda to dana, vana bê. Yeno war, cenêk vana seyda, vana ha, vana ez ko ra xefteya, vana mi yew kupa altunan dî, vana mi newtana qarmîş ba. Vana mi va belkî sêr bikî, ez pa mana, marî bî, aqrebî bî, mozî bî, cinî bî, vano wellahî ez tersaya mi newtana qarmîş ba. Ey wexta vana altunî, kupa altuna, mala wexto ki malana vacî pere esto ya, malay benî heway pelpelikî, vanî pit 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 şon. Mala hema xafa xo dano xo ro û nihay xo, çî xo pa, cibê xo pay keno û cenêk ra pey der keno, van virt virt virt. Altunî vatî mala hişê jê pêro wêra bi. Dima kono cenêk, dim cenê pêra der nêresena, vana qoca yewaş a. Neyse ha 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 yenî caw ke altunî wêra. Vana bo kupanîka wêra. Mala tira hewnêno vano wellahî vano doğru vano. Eno nihaw altunî vano. Vano nêbo nêbo ti destê xo pana. Vano wellahî ti destê xo pana, vana bo sêr o, vana ti ya mirena ya ti pa manena. La vana ma sekî, vana bo mi ra bonî. Ez gêna bena keye. Ez bena keye, ku ez sero wanena, ez vana qul eûzû bi rebbî nasî, melikî nasî, îlahî nasî, min şerril waswasî el xennasî, ellezî yuweswisu fî sudûrî nasî, minel cinnetî we nasî. Vano ez heta nimaj wanena. Ser ve niwa. Vano ez sewna ez ayetan wanena. Vano wexto ke mi wend esto ya. Vano sêrê zî betal ben. Ey vano wexto ke sêrê zî betal bi, de ma ku veynî, ma ku yan barikî, ma ku yo hewa bikî. Çimkî vano ez sero wanena. Ez sero nêwana vano sêr beno, vano yona hewa beno. Ey cenêk vana tamam. Mala hema gêno, ay seyda gêno, ay altunan gêno, verik keno, ha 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 gêno. Cenêk vana lê vana mi, enê altunî mi dî mi. Da bi da xo verî ke girot be, vazbena ke sero wanena. Vana hele ez dima şîra veyn se keno. Ey cenêk dima şona, haya jê cenêk çin a. Cenêk zî xo fînena pey leman, fînena pey kerran, fînena wêra ê dima şona. Ey eno hewnêno cenêk dima namey. Vano wila ez eka manê roj û bera keye, milet veynena. Ku vajo seyda ay çî to de. Vano ez ewta bilimna, e nimajê mexrebî wexto ke mi veynd, ez ko bêra bera. Ey hewnêno cenêk wêra nîya, gêno yo quç aveceno, aveceno û xilik dekeno ma, keran ser keno û dano piro şono. Cenêkî veynena. O şono keye, o şono keye, cenêk zî rayîr ser nana, yena keye. Yena keye, mêrdê ja vano, cenêkî vano ti kure şîya ti nasena? Vana mêrdek, mêrdek, vana wellahî, vana to vatê, nêvatê, vana mi goş to nênaynî. Vana ti rayştî, vana ez çewt a. Vana ti tam raşt vanê. Xeyr o vano, ya vano to vatê ya, ez êdî nêxeftêne, wexto ke rizqêkê bido Allah dano. Wexto ke nêdo nêdano. Rizq yew di nêbeno. Vano to hero vatê mi goş to nênenê. Mi vatê ney îlla hey şo bixeftî. Demek ki nêxeftî zî Allah rizqêkê dano. Vano cenêkî xeyr o, la vano ez ewro şîya kora, vano ti nêşî îzim, vano ez şîya kora mi îzim arê ke, o vano yo qonco xişn wêra di. Vano mi kend, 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 vano pey di yew kupa altunan vecîyay. Vano mi hewanak pirê altunî. Ey vano to seke? Vano wellahî ez tersaya mi newtana qarmîş ba, mi va ez veynda malay da, o seyda o, alîm o, îlim waneno. Vernîya însanan nimaj keno, sîya û sipî yê verdo. Vano mi veynda jê da, o vano o hame kûp vet, vano mi ra va ez bena keye de, heta nimaj qul eûzû bi rebbî nas ser o wanena, ez sewbîna ayetan wanena, ez sêrê jê betal kena. Ey vano se bi? Vano willahî girot kûp, wexto girot berd esto ya. Vano mi zî xwu dera na hawita hawira, hawita hawira. Vano ez ewnîya, vano şi, vano girot be yo quç ave deke manê quç. Vano to dî kura di bi? Vano mi dî. Ta quç zana kura? Vano e. Vano tamam. Ey mala zî senî ki hema şand beno, leza lez nimaj keno, hema yeno cami lez nimaj keno û vera xwu dano yaban, yeno na vana şêrê altunan bera. Ey eno zî senî ki cenîya jî ana vana, vana hadê ma şî. Cenîk o vazdayîş rê yenî vanî ma şêrê heta malay nêberra. Yenî vanî kura, cenîk vana hawita. Cenîk gêna kûp vecena û în gênî xwu verik kenî, kûp altunê xwu gênî anî keye. Gênî anî keye, mala yeno, mala zî ca bide nêkeno, nimajê mexrebî leza lez keno, van hişê jê di, aqilê jê di kewto altunî. Yeno quç ra hewneno, heway lûy wêra keneno, wêra keneno, wêra nîyo. Heway lûy wêra keneno, wêra keneno, wêra nîyo. Yewna ca keneno, wêra nîyo. Vano hey wax, vano cenêk amey be. Rayîrî ser o ey dewicî yewnan sasnenî, rayîrî ser o dîrek meno yeno kê cenêk. Dano bero, mêrdê cenêk şono, ay kam o dano bero? Vano ez a ez, ti kam î? Vano ez mela ya. Vano xeyr o? La vano yew kûpa altunanên bî, vano cenîya to tirawite erde ke. La kûpa altunanê to bî, to erde cenîya mi tira. Oxil vano ti zikat û fitra rey vîyarnenî. To kûpa altunan kure ra erda? Ya vano kûpa altunanên bî, vano girot erde cenîya to tirawita. Vano baw mi ra bonî. Vano kûpa altuna yê to nîya. Vano cenîya mi şîya kora xefteyê dî. Vano ya paşta xwu to best. Va eno alîm o, eno seyda o, sîya û sipîyê heta, vano veynda to da, vano ti ameya. To cenêk xapênay, to girot şand, to va be wêra limit, şand bû ti kî bibêrî keye. Vano cenêk mi ra amey va, vano ma amey vet girot etike. Vano altunê to nî babam, vano altunê ma yî. Eno vano altunê min î, ça pê kuenî, vano bo seyda mi ra bo. Vano willahî, vano ez yena, a şaşika to serê to ro pîşena, to manê mehla de erra kaş kena bena. Ey şiwane yabana koyan de we bî û şitê bizan werd û her yew porê jê andî. Mala terseno vano willahî eno dano mi ro. Vano ey, vano tamam, vano ti altunanê mi nêdanê mi. Vano ma xwu rê bar kî ya, vano ma bikî di cay. Eno vano siktir be, vano çi di cay kenî, vano to kure erd ma to ci kenî. Ey mala vero gêno, ey vano bavê mi, vano ti ay wazî nêkenî. Vano be ma bo ma rê zikatê jê bidime. Vano siktir, vano çi zikata dana to? Vano ti zengîn î, vano to rê zikat şono. Vano bo mi ra bo qalî mek, vano ti qalî bike ez gena to parçe parçe kena. Ey seda mala hewnêno gure hermîya, pey ra milê xwu wirneno û ray keno yeno ke. Ray keno yeno ke, şiwane cenêka ra xo vano bo cenêkî. Vano heta eyro mi yewî ra nêvato. Yalniz mi to ra va kî ez nêşona nêxeftêna. Ecêba çîrî mi vatê ez nêşona nêxeftêna? Mi vatê ki Rebbê mi ez daya ko rizqê mi zî bido. Ez derdê dewcan nêancena. Rizq yew di nîyo. Va xeyr bi, va qey to va, va bo cenêkî, va ez şiwane bîya, va ez koyana gêraynî, va mi yew îbret dî, îbret. Va îbret çi bî? Va cenêka vîyay va Fatma, va yew biza ja bî, biza kol bî, va goşê ja xijin bî. Va aya cenêke yew biza ja bî. Va rojê mi bizî erdî, manê rojî erdî keye, va ya mi ra va, va şiwane, va bo biza mi yewî dita. Gonê ja vengî. Ti Allay ra nêtersenî ti biza mi doşenî şitê ja wenî? Va mi va, willahî emê înam jê to Allay ra bibo, mi biza to nêdita. Ey va biza mi kamî dita, cinan dita. To vêşîr kam doşeno? Va hêrs bî şî. Va rojo bînê, va gilana hamey. Va bonî mi ra bonî. Va yew qarmişê malê êtîman nêbeno. Va bo hîrê hebî êtîmê mi estî. Ti biza ma doşenî, to eyro gilana dota. Bo gedê manê jî ne doyo, ne royo, ne toraq. Ay gedê nono wişk wenî. O barê to vêr, ti qey biza mi doşenî? Van va, wella emê, ti çi vana ez to rê sond bora. Ha yew baya mi biza to çin a. Vaya da piro şî, van va eno gure di yew gure esto. Va mi bizî rojo hîrina berdî yaban ko, va mi ez biz ra hewnîya. Va bitunê hişê xo mi da biz ser. Va mi dî manê rojî bi, biz manê bizana extîyay vera xo da ko şî. Va ez zî dima şîya, va biz mi nêvên, va ez dima şîya, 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 va biz şî yew raşte, va wêra vinî bî. Va şîya caw ki biz di wêra vinî bîya, va ez ewnîya yew şehr şono war, yew terh şona war, va ez zî dima şîya war. Va ez dima şîya war, eger yew delverg wêra di merdaya, û hîrê hebî leyrekê zî anî ki wêra di, leyrekî hema çimê ja nêabî. Kûzikûz ay leylekan a. Va aya biz şî wêra gonê xo dekerdî fekê jîn, va ay leylekan şit werd û va biz vejay teber, gilan rayîrê amey ser, manê amey manê biza, heywana. Van va ya Rebbil Alemîn. Ti ena biz wêra ra daw piro, to ena biz erşawita hame ewta eno binê erdî de, enî leylekanê vergan lawnena, agêra şîya. Wellahî ez zî qûlê to ya. Ez zor no veynena. Ez no veynena, do nêveynena, do veynena, no nêveynena. Wirdî pîya wexto genî têhet, ez çina mirdî bora. Ti ey ra pey gere rizqê mi zî bidî. Wexto ki ti rizqê jîn da, ti go rizqê mi zî bidî. Ey ra pey esla nêşona bizan ver. Ne derdê dewca ancena, ne pite pita cenîya ancena, ne wa wayîrê erda mi ra lengan biçî. Va mi wêra de soz da, van va nêşona heywana ver. Va ez hame mi dew, mi veynda dewcan da, van va heyra zî nêşona bizan şima ver. Xo rê yew şiwane gênî bigê, nêgênî şima şonî tune. Va în va heqê to tayê ma vêşî kenî, va çarna, van va nê. Qeder. O va ez ame ke va to hero mi rey pêro danî. Va a îbret mi dî, van va ez nêşona. Va semedê aye wexto ke ez nêşîya, va ti şîya yaban to erk kend, to enî perê dî. Va ki biza a cenêk ra nêbînî, va ma ay gure nêdînî, a îbret. Ey cenêk va mêrdek, o madem ki ena îbret, ena keremat to a biz ra dî, enî altunî nêmo yew ê mayî, nêmo yew zî ê ay êtîmanî. Şiwane vano tamam. Vano ma se kî? Vano hadê ma rayîrî ser nanî şonî kê a vîyay. Cenî û carmêd rayîrî ser nanî ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, yenî berê cenêk ver. Cenêk vana ha şiwane, vana to xeyr o, vana ti gilana hamey gêrenî bizan top kî şiwanê bikî, vana to hero biza mi dotênî. Eno vano, vano emê, vano mesela a nîya, vano ez semedê yew gurî ameya. De vano vaj veyna zûrê to zaf ê, vey semedê çi gurî ti amey? Vano emê, vano bo mi ra bo. Vano ena ke ez to ra vana, vano mi heta eyro ti kesî ra nêvata. Vano mi yew roj over vizêr cenîya xo ra va, vano ez eyro zî to ra vana. Vano vaji, ti vanî se? Vano emê ti zanê a to dî yew biza to bî, vana biza to, biza to doşenî. Vano evet, vano to dotênê. Emê vano haya baya mi de çinî bî. Vano rojê hîrina to mi ra hame, mi ra va to mi ra lengî çîna ya e. Vana ez biza to dima kewta, vana şî manê yew raştî, şî manê yew raştî ro şîyo ero şî war, şî manê yew terh. Vana ey, vana ez şîya wêra eger yew delverga mayî kî wêra merda, eger hîrê hebî leyrekê ja wêra bî, eger leyrekî zî daha çimê jîn nêabîbî. Vano ez ek biza to şî ser, memikê xo deke fekê jîn, lawna în, în mirdî we, vano biza to rayîrî ser na hamey manê biza. Vano mi va ya Rebbil Alemîn, ena îbret mi ewta dîya, ez zî hînî nêşona bizan ver. Allah ez dayek o rizqê mi zî bido. Çirî dewicî mi ra lengan biçînî, warê erdan mi ra biçînî. Vano mi wêra îbret ke, vano ez hameya ke, vano ez nêşîya îş. Vano wexto ke ez nêşîya îş, gedê veyşa mendî. Gedê veyşa mendî, vano mecbur bî, cenîya mi şî ko ra îzim harê ke. Vano wexto ko ra îzim harê ke, vano yew qonc dî, binê jê kend, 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 hewnay xilika altunan tede ya. Vano cenêk heta xilika altunan dî, vano newtena qarmiş bo. Vano veynda malay da. Va mala îlim kerdo, ma tira vanî seyda. Sîya û sipîn vedesto. Va o ku mi rê o gure raşt vajo. Va ma veynda malay da, va malay hamey cenêk xapênay, va altun tira girotî berd yewna ca limit. Va Homay ke cenêk dim şî, ê dî bî. Va ma şî altunê xo vetî erdî ke. Va eger biza to ra nêbînî se, ma aya îbret nêdînî. Semedê ay way, wela bo ene altunê ma, ene kup da, ma erd û ma ez û tu ma bar kenî. Ya vana heyra, vana gurê mi altuna çin o. Vana esla, vana to ra nêbînî, ma nê altunî nêdî. Ey cenêk vana tamam. Vana bê ma bar. Guya rokeno şiwanî ra vana bar, şiwane vano ney, ez bar nêkena, ti bar. Cenêk vana tamam, ez bar ke be. Cenêk vana to rî yew, mi rî yew, to rî yew, mi rî yew, to rî yew, mi rî yew. Cenêk gêna bar kena, altuna kena di cay. Altuna kena di cay, cenêk vana bo mi ra. Vana ê mi zî pêro para mi mi rî nêkena. Vana ti se kena? Vana ez nêmo yew dana ay leylekanê vergan. Vana emê ti altuna dana leylekanê vergan? Vana e. Vana ti senî wa dana? Vana yew biza mi esta. Vana şuna yewna biza rind gêna. Ena biza mi wa her roj şêro ay leylekan bilawno. Ena biza ke mi newe girota ez zî xo rê doşina wa gedê mi şitê ja borî. Hetanêk ay vergî xişim benî lelekê vergan, vecênî teber, şonê xo rê seyd ke, xişim bî, ez zî biza xo nêverdana şêro. Ha, vano ay wa bi emê. Vano ay wa bi. Eger vano ay wa û va, ez zî qarmiş nêbena. Ey cenêk ay altunanê xo gêna, şona yewna biza kola rindi gêna, a gonê jê xişnî. Û ana keye, a biza xo hero gêna teber kena, erşana wêra biz şona ay leylekanê vergan lawnena. Dana bide, în mirdî wenî, biz rayirî ser dana yena keye. Şo zeman, bê zeman, yewna biz zî gêna, aya xo rê ya keye de doşena, dana gedanê xo, gedê ja wenî. Ey şo zeman, bê zeman, aşmî dekwenî beytar, leyrekê vergî hîrî xişi benî. Yewaş yewaş xişi benî, vecênî teber, şonî gêrenî, înî dî xo rê tebera seyd kenî. Ya hewnêna ke înî dî xo rê tebera seyd ke, ya biza xo înî vara nêdana. Demek ki şiwanî wêra di yew îbret dî. Ha. Rizq yew gelê embazan. Rizq di nêbeno. Wazena ma vazdî, wazena ma vindî, wexto ke Allahu Teala çî rizqê ma esto ya, ay rizq yeno beno rizqê kê. Ma çand xo bibetnî venga, rizq yew di nêbeno. Semedê ay way ma zaf nêvazdî. Ewta estanika ma qedêna, ez Zazayan yew çî vana. Gelê birayan, ma ziwanê xo rê wayirê bikî. Înan êt ma ziwanê xo rê wayirê nêk esto ya. Ne koy ma, ne roy ma, ne dewa ma, ne bawkalê ma, ne dapîra ma pêro qedênî. Zaf helqî wexto ke ziwanê xo di qal nêkenî, qedênî şonî. Eyro eno Orta Doğu de hind helqî, hind mîletî qedayî şî kî. Ma zî qedênî. UNESCO bo ma ra vano kî, vano Zaza nêweş o, vano cild o mireno. Çimkî ziwanê ma ana wa şêro esto ya, ziwanê ma qedêno. Wexto ke ma ziwanê xo qalî kî esto ya, ma nêqedênî. Ma her ziman estî. Yew helq bi ziwanê xo rê beno helq. Yew mîlet bi ziwanê xo rê bena mîlet. Wexto ke ziwanê to çinî bo, çekî to çin o. Ziwanê to bo, heme çî to esto. Her ziwan bi vaşê xo ser o hêşîn beno. Ma kê xo zazakî qal nêkenî. Duşmenê ma zaten duşmenê ma, ma kê xo de duşmentî kenî. Semedê ay way, ez Zazaya hemînenî selamî kena, ez vana weş bê, manê weşêd bê, înşallah Allah ko toximê şima vêşî ku, înşallah ma ko ser kuy. Wexto ke nêxeftî, yew çî nêdano kê. Yew yew gurê jî esto se, miheqeq ma van yew emekçî, yew hemal pey de boya erqê jî esta. Eger kê nêvazdî, kê erq nêdî, yew çî nêdano kê. Ma gerek bişuxulî. Ma binusî, ma vacî, ma vacî, ma zî estî. Ma dereng kewtî, ma zaf dereng kewtî. Ya ma heta key şarî dima şî? Bax, înan bikênê, înan bikênê. Anadolu en qedîm halq ma yê. Enî bînê newa amey. Çaldıran Savaşı de amey. Îslametir în rê de amey. Ha, semedê Tirkî zî newa amey, 71 de amey. Semedê ay way, Tirkî 1071 de amey, enî bî zî 637 de amey. Ma eskî halqî. Ma qedîmî o halqî. Semedê ay way ma ziwanê xo ser o wayirê kenî. Hadê xatir bê şima, ez vana xatir bê şima, ez şima hemînanî vana şan weş. Çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Saygılar, sevgiler. Yüreğine sağlık. Zazê Zazîne, şewê şima xêr ib, şima tek peynî xêr.